Zwa zwino ri livha kha vhupfiwa ha vhaṱaleli nga fhungo ḽe ra vhudzisa kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook nga u ḓo dzhielwa vhukando ha vhalanguli vha zwiṱiriki na zwikolo vhe vha kundelwa u phasisa matshudeni vhanzhi vha maṱiriki. Matsina vhupfiwa vhu tevhelaho a si ha SABC, ndi ha vhaṱaleli vhone vhaṋe. Nṋe ndi vhona MEC wa zwa pfunzo kha vunḓu ḽa Limpopo vha na mbuno. Vhathu vhoṱhe vhane vha khou langa zwikolo na zwiṱiriki kha vha dzhielwe vhukando sa vhunga vunḓu ḽashu ḽi khou shonisa vhukuma ḽi tshi dzula ḽi kha vhuimo ha murahurahu. Zwi khou tou amba uri a hu khou shumiwa hafha fhethu, zwino arali vha vha dzhiela vhukando miṅwaha i ḓaho ri ḓo ḓi vhona tshanduko ho no vha na tshanduko. Nṋe ndi ima nawo hoyu muhumbulo wa uri zwikolo zwi sa khou shumaho zwavhuḓi zwi tea u dzhielwa vhukando u itela uri tshifhingani tshi ḓaho zwi kone u khwinisa mvelelo ri vhone vhana vha tshi khou phasa nga vhunzhi vunḓuni ḽashu. Nṋe ndi ri a hu thome hu dzhielwe vhukando vhone vhaṋe vho MEC ngori ni nga si ṱoḓe u dzhiela vhukando muthu ane a ni ngo mu ṋea tshomedzo dzoṱhe dzine a tea u shuma ngadzo. Vho MEC a vho ngo ṱuṱuwedza vhathu vhavho uri vha shumise hani, vhone a vha thome nga u ḓi dzhiela vhukando u thoma vha kone u dzhiela vhukando havho vhaṅwe vhane vha khou nyaga u vha dzhiela hone vhukando. MEC kha vha thome u ḓisedza uri vhone ngoho ngoho zwine vha khou nyaga u ita zwone ndi zwo teaho naa. Vhalanguli vha maisele vhone vho vhuya vha lingedza u vha ṱuṱuwedza vha tshi swika ngafhi? Vhadededzi Vharangaphanḓa vha zwikolo, hu na dziṅwe phurojekite vho dze vha vhuya vha dzi ita vha tshi khou lingedza u ṱuṱuwedza uri hu vhe na dzimaraga dzavhuḓi-vho. Nṋe ndi vhona uri vha songo ṱavhanyedza vho vha dzhiela vhukando zwino, kha vha thome vha ime hoyu ṅwaha u thome u fhele vha vhone uri kha hoyu ṅwaha matshudeni vha grade 12 vha ḓo shumisa hani, arali vha sa shuma zwavhuḓi vha kone u vha dzhiela vhukando. Nṋe ndi vhona uri MEC wa zwa pfunzo Vho Polly Boshielo a vha na mbuno ndo sedza uri havho vhahulwane vhane vha khou nyaga u vha dzhiela vhukando vha phasisa vhana nga vhunzhi vha dovha vha dovha vha dzhena khomboni lune muthu kharali a songo phasa a tea u tou pfi u tea u tou phasisiwa muthu u tou shuma uri a kone u phasa lune zwine vha khou amba zwone a si mbuno.